Bagaimana COVID-19 merebak? Situasinya begini. Terdapat 4 watak dalam situasi ini, iaitu Ali, Bob, Chen dan Dewi. Ali telah dijangkiti COVID-19. Ali mudah untuk dikesan kerana menunjukkan gejala jangkitan pernafasan. Ali keluar berjumpa Chen. Mereka bersalaman. Peluang untuk Chen dijangkiti sangat tinggi. Chen juga berpotensi menjangkiti orang lain. Ali dan Chen mudah dikenal pasti melalui pengesanan kontak, dikuarantin dan dirawat. Dalam perjalanan Ali untuk berjumpa Chen, Ali terbatuk ke arah Bob dan berlakunya jangkitan COVID-19 kepada Bob tanpa disedari. Masalah di sini, bagaimana untuk mengesan Bob dan kontak Bob? Bob dan kontaknya tidak sedar yang mereka telah dijangkiti dan berpotensi menyebarkan COVID-19 kepada orang lain walaupun tidak bergejala. Jika Bob dan kontak Bob mula menunjukkan gejala COVID-19 dalam tempoh 14 hari, mereka wajib ke pusat saringan serta mendapatkan rawatan. Rantaian jangkitan COVID-19 dapat diputuskan. Dewi pula hanya duduk di rumah membeli barangan keperluan atas talian dan berkomunikasi dengan rakan melalui alat telekomunikasi. Jika Dewi keluar rumah dan tidak mengamalkan langkah-langkah pencegahan, Dewi juga mungkin mendapat jangkitan. Tempoh 14 hari merupakan inkubasi COVID-19. Langkah pencegahan yang boleh diambil adalah kerap cuci tangan dengan sabun dan air atau gunakan hand sanitizer. Jarakkan diri sekurang-kurangnya 1 meter daripada individu lain. Hadkan interaksi dengan orang lain, termasuk ahli keluarga atau rakan. Langkah-langkah pencegahan adalah penting untuk memutuskan rantaian jangkitan COVID-19.
Selamat datang ke ibadah dalam talian Faith Christian Center. Sebentar saja lagi kita akan memulakan ibadah hari ini. Teruskan bersama kami sehingga ibadah selesai. Bagi menikmati ibadah yang hidup dan berkuasa, ikutilah panduan berikut. Siapkan hati dengan minda yang benar, yaitu beribadah. Berpakaian kemas seperti beribadah di gereja. Elakkan daripada melakukan aktiviti lain sepanjang ibadah. Pastikan telefon Anda dalam keadaan mode senyap. Bernyanyilah dengan suara kuat, bersukacitalah sambil bertepuk tangan dan mengangkat tangan semasa pujian dan penyembahan. Memberi respon terhadap firman Tuhan dengan mengatakan amin. Anda juga digalakkan untuk mencatat nota. Selamat beribadah. Shalom dan selamat datang kepada semua jemaat Tuhan. Puji Tuhan karena kita masih dalam keadaan yang baik, perlindungan Tuhan. Kita percaya bahwa Tuhan senantiasa bersama-sama dengan kita. Amin. Bahwa hari ini mari kita siapkan hati kita untuk menyembah Tuhan dengan segenap hati dan kekuatan kita. Saudara-saudari, mari kita bangkit berdiri. Tuhan beserta kamu. Saya gembira bila mereka berkata kepada saya, hai, marilah kita menyanyi kepada Tuhan. Allah itu Roh. Kemuliaan kepada Allah, Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Haleluya, Kristus telah bangkit. Mari kita doa bersama. Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapan Tuhan. Semua keinginannya diketahui oleh-Mu, dan daripadamu tiada rasa yang tersembunyi. Sucikanlah niat hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu, supaya kami boleh mengasihi-Mu dengan sempurna dan memuliakan nama-Mu yang kudus dengan selayaknya. Melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Haleluya. Pujilah Tuhan, hai segenap jiwaku. Pujilah Tuhan, hai segenap hatiku. Pujilah Tuhan. Haleluya. Yeay. Bukis cakrawala, merangkai jagat
buat kasih setiamu di dalam hidupku. Bersyukur Bapa, haleluya. Ku bersyukur Tuhan buat kasih setiamu di dalam hidupku. Ku Mari istiharkan kebesaran Tuhan. Haleluya. Yahweh, Yahweh. Tuhan terima kasih. Tuhan terima kasih. Kami bersyukur untuk kebaikan-Mu Yesus. Kami bersyukur untuk penyertaan-Mu Tuhan. Bapa, terima kasih. Yahweh. Haleluya. Haleluya. Yahweh, Yahweh. Haleluya. Haleluya. Terima kasih Yesus. Terima kasih Bapa, kami bersyukur untuk hari ini. Terima kasih untuk hari dan waktu Kau berikan kepada kami. Kami sekali lagi dapat beribadah bersama-sama walaupun kami di tempat yang berlainan. Tuhan, kami berdoa untuk kedamaian dan keamanan di antara Israel dan Palestina. Kami mohon supaya Engkau limpahkan belas kasihan-Mu kepada mereka. Mereka yang terjejas, kami mohon supaya Engkau memberkati dan melindungi mereka. Tuhan, kami berdoa untuk kedua-dua pemimpin negara ini supaya mereka mahu bersama-sama mencapai kata putus untuk berdamai, sama-sama bekerja sama untuk mencapai kesejahteraan dalam nama Yesus. Tuhan, kami juga menyerahkan keadaan negara kami kepadamu. Di saat negara kami dihimpit oleh pandemi COVID-19, kami mohon belas kasihan-Mu kepada kami. Mazmur 91 ayat 3 hingga 4. Sesungguhnya Dia akan melepaskan kamu daripada jerat pemikat dan wabak yang berbahaya. Dia akan meliputimu dengan bulunya dan di bawah sayapnya kamu akan bernaung. Kesetiaannya akan menjadi perisai dan peneguhmu. Tuhan, kami percaya kepada firman-Mu. Kami percaya akan janji-Mu. Engkau Tuhan yang akan melindungi setiap jemaat dimanapun mereka berada. Ketika mereka keluar bekerja, bersekolah, kami mohon perlindungan daripada Engkau bersama dengan kami. Tolong kami Tuhan supaya kami terus patuh kepada SOP. Orang-orang percaya akan menjadi teladan dan kesaksian dalam pematuhan SOP. Biarlah melalui perkara ini orang lain akan melihat Engkau dan nama-Mu akan dimuliakan. Tuhan, kami serahkan bahan doa kami kepadamu dalam nama Yesus. Amin. Shalom kepada semua jemaat Tuhan. Selamat datang ke ibadah dalam talian FCC. Puji Tuhan, kita diberikan kesempatan sekali lagi untuk beribadah bersama-sama. Kita percaya dimanapun kita berada, Tuhan ada bersama dengan kita. Amin semua? Amin. Jika Anda adalah pelawat atau kawan-kawan yang pertama kali beribadah bersama dengan kami mahu mengenali Anda. Sila isikan keratan komunikasi kami dengan mengimbas barcode atau klik pada pautan Anda pertama kali datang di ruangan public chat, atau Anda juga boleh respon atau komen di dalam public chat kami. Sekali lagi, selamat datang semua. Kita ada dua pengumuman. Yang pertama, esok bersamaan 24 Mei kita akan mengadakan persekutuan doa jam 8.30 malam melalui aplikasi Zoom. Saya mendorong kepada semua jemaat Tuhan, marilah kita bersama-sama berdoa dan bangkitkan mezbah doa kita. Ketika kita tidak dapat berjumpa secara fisikal dan keadaan semasa merunsingkan, doa sangat penting untuk membangkitkan iman kita. Bawa Alisel, kawan-kawan dan keluarga untuk berdoa bersama. Dapatkan pautan Zoom melalui chatbox kami atau hubungi pemimpin sel Anda. Jumpa esok 8.30 malam.
Untuk pengetahuan semua, pada 5 Jun jam 2 petang, kita akan mengadakan seminar pengurusan keuangan. Jangan lepaskan peluang ini. Maklumat lanjut kami akan beritahu kelak. Harap maklum. Pengumuman perkahwinan di antara Encik Heldi bin Willy dan Cik Lili Ulian. Sesiapa yang mengetahui sebab mereka tidak boleh disatukan dalam nikah kudus ini, sila nyatakan kepada paderi. Ini adalah pengumuman ketiga. Jemaat Tuhan, mari kita teruskan ibadah kita dengan membawa persepuluhan dan persembahan kita kepada Tuhan. Masing-masing hendaklah memberi setulus hati, jangan dengan rasa enggan atau terpaksa, karena Allah mengasihi orang yang memberi dengan gembira. Jemaat Tuhan, marilah beri dengan sukacita. Mari kita berdoa untuk persembahan yang sudah kita berikan. Tuhan, Engkau besar dan berkuasa, mulia, indah, serta agung. Segala yang di langit dan di bumi ialah milik-Mu. Segala sesuatu adalah pemberian daripadamu. Kami ini hanya memulangkan kepadamu apa yang sememangnya milik-Mu. Amin. Jemaat Tuhan, hari ini kita akan dilayani oleh Reverend Hilary Lalis dari All Saint Cathedral, Kota Kinabalu dalam penyampaian firman Tuhan. Mari dengan hati terbuka menerima setiap kebenaran firman Tuhan dengan sukacita dan mahu diubahkan. Saya yakin Tuhan memakai Reverend Hilary untuk berbicara kepada kita pada hari ini. Sebelum itu, mari kita mendengarkan pembacaan pertama dan juga Injil. Pembacaan firman Tuhan diambil daripada Roma pasal 5 ayat yang ke-12 hingga yang ke-21. Roma pasal 5 ayat yang ke-12. Oleh itu, sebagaimana dosa memasuki dunia ini melalui seorang manusia, dan dengan demikian kematian menimpa semua manusia, karena semuanya berdosa. Karena sebelum hukum diberikan, dosa sudah ada di dunia. Tetapi dosa tidak diperhitungkan apabila hukum tidak ada. Namun demikian, kematian telah bertakhta dari zaman Adam hinggalah zaman Musa, dan merajai semua orang, termasuklah yang tidak melakukan pelanggaran, sebagaimana yang telah dilakukan oleh Adam, yang merupakan gambaran Dia yang akan datang. Tetapi pemberian tidaklah seperti pelanggaran, karena jika ramai manusia mati akibat pelanggaran karena seorang manusia, lebih-lebih lagi lah kasih kurnia Allah dan pemberian melalui kasih kurnia seorang manusia, Yesus Kristus, yang melimpahi manusia yang banyak. Demikian juga pemberian Allah tidaklah seperti dosa seorang manusia. Penghakiman datang selepas satu dosa dan membawa hukuman, tetapi pemberian itu datang selepas beberapa banyak pelanggaran yang membawa pembenaran. Karena jika dengan dosa seorang manusia, kematian telah bertakhta melalui seorang manusia itu,
maka lebih-lebih lagi lah orang yang menerima peruntukan kasih kurnia dan pemberian pembenaran yang berlimpah-limpah akan bertakhta dalam kehidupan melalui seorang manusia, Yesus Kristus. Oleh yang demikian, sebagaimana satu pelanggaran itu membawa hukuman bagi semua manusia, maka satu perbuatan benar membawa pembenaran yang memberikan kehidupan bagi semua manusia. Karena sebagaimana melalui pelanggaran oleh seorang manusia, ramai telah menjadi orang berdosa, maka melalui ketaatan seorang manusia, ramai akan diperbenar. Hukum Taurat telah diadakan supaya pelanggaran bertambah, tetapi dengan bertambahnya dosa, semakin bertambahlah kasih kurnia. Oleh itu, sebagaimana dosa telah bertakhta dalam kematian, maka kasih kurnia akan bertakhta melalui pembenaran untuk membawakan kehidupan kekal melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Demikianlah firman Tuhan. Jemaat Tuhan, mari kita semua berdiri untuk pembacaan Injil. Injil Kudus dari Tuhan kita Yesus Kristus menurut Yohanes pasal yang ke-15 ayat yang ke-26 hingga yang ke-27 dan disambung pasal 16 ayat 4b hingga 15. Bersama, kemuliaan padamu Tuhan Yesus. Yohanes pasal yang ke-15 ayat yang ke-26. Apabila penolong roh kebenaran daripada Bapa yang kuutus kepadamu datang, dia akan bersaksi tentangku. Kamu juga akan bersaksi tentangku kerana kamu semua bersamaku dari mula lagi. Aku tidak memberitahumu dari mulanya lagi kerana aku masih bersamamu. Tetapi sekarang aku akan pergi kepada dia yang mengutusku. Tidak seorang pun antaramu bertanya, kemana engkau hendak pergi? Sekarang hatimu bersedih kerana aku telah memberitahu perkara ini kepadamu. Apa yang kukatakan kepadamu ini benar. Untuk kepentinganmu, baiklah aku pergi. Selagi aku tidak pergi, penolong itu tidak akan datang kepadamu. Jika aku pergi, aku akan mengutusnya kepadamu. Setelah dia datang nanti, dia akan menginsafkan dunia tentang dosa, pembenaran dan penghakiman. Tentang dosa kerana mereka tidak percaya kepadaku. Tentang pembenaran kerana aku akan pergi kepada Bapa dan kamu tidak akan melihatku lagi. Dan tentang penghakiman kerana pemerintah dunia ini telah dihakimi. Ada banyak lagi yang ingin kukatakan kepadamu, tetapi kamu belum berupaya menerimanya. Tetapi apabila dia, yaitu roh kebenaran datang, dia akan membimbingmu ke arah segala kebenaran. Roh itu tidak akan mengatakan sesuatu menurut kehendaknya sendiri. Dia akan menyampaikan apa yang didengarnya dan memberitahumu apa yang akan terjadi. Roh itu akan memuliakanku kerana dia akan menerima apa yang berasal daripadaku dan menyatakan kepadamu. Segala milik Bapa-Ku, milikku juga. Maka itulah kukatakan bahwa dia akan menerima apa yang berasal daripadaku dan menyatakannya kepadamu. Inilah Injil Kristus. Shalom. Saya memberi syukur kepada Tuhan untuk satu keistimewaan dapat memberitakan firman Tuhan kepada saudara-saudari yang mengasihi Tuhan di Faith Christian Center Kuala Lumpur. Saya ingin berterima kasih kepada Rektor FCC iaitu Reverend Philip Low dan juga Pastor Lafir kerana memberi kesempatan kepada saya untuk memberitakan firman Tuhan. Salam dari All Saints Cathedral kepada anda semua. Mari kita berdoa sebelum kita mendengarkan firman Tuhan. Bapa di sorga, kami mengucap syukur untuk satu kali lagi kesempatan dapat mendengarkan firman Tuhan. Kami mau berdoa biarlah Roh Kudus Tuhan mengurapi hati dan fikiran kami semua, menerangi hati kami sehingga kami dapat mengerti firman Tuhan yang diberitakan kepada kami pada hari ini. Urapilah hamba-Mu, semoga dapat berbicara seperti yang Tuhan kehendaki, agar kami semua yang mendengarnya, kami sama-sama dibangun, dikuatkan, dan diberkati. Di dalam nama Tuhan Yesus, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Saudara-saudari yang dikasihi di dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, hari ini saya diberi satu tajuk untuk bersama-sama mengungsikannya kepada anda semua, yaitu kehidupan melalui Yesus Kristus. Teks yang kita akan lihat terdapat di dalam surat Roma pasal yang ke-5 ayat yang ke-12 sehingga ayat yang ke-18.
Saudara-saudari, dewasa ini banyak perkara yang berlaku di sekitar kita, sedangkan isu global kita juga sedia maklum, misalnya isu pandemik COVID-19. Ramai di antara kita juga mengetahui kes-kes setiap hari, ramai di antara kita mengikuti perkembangan khususnya di dalam negara kita, bahkan di wilayah atau negeri kita masing-masing. Saudara-saudari, selain daripada pelbagai isu yang timbul di media massa, Anda pun tahu misalnya pergolakan di Israel dan juga Palestin, ada juga isu yang menjadi pertanyaan, apakah vaksinasi suatu langkah yang benar-benar berkesan atau tidak, kerana ia adalah salah satu yang dipakai buat masa ini untuk menolong ramai orang terhindar daripada ancaman maut akibat virus corona. Saudara-saudari, banyak orang di sana sini menunggu giliran, saudara-saudari, untuk mendapatkan suntikan vaksin ini. Kerana ramai orang, boleh dikatakan bahawa ramai orang takut mati, saudari. Dengan kata lain, ramai orang masih mau hidup, masih ingin meneruskan hidup meskipun di tengah-tengah pandemik COVID-19 ini. Ramai orang peniaga-peniaga misalnya, peniaga kecil secara khusus, bergomol di dalam meningkatkan atau mendapatkan pendapatan harian mereka. Entah bagaimana keadaan saudara-saudari di kolej-kolej, di sekolah-sekolah, sistem pembelajaran, barangkali juga turut terjejas. Tetapi kehidupan mesti diteruskan. Dan itulah sebabnya hari ini kita mau bercakap mengenai kehidupan, saudari. Fakta penting yang perlu kita beri perhatian, saudari, vaksinasi boleh mencegah dan menyelamatkan manusia, tetapi hanya untuk tempoh tertentu. Bukan untuk selama-lamanya, saudari. Seseorang yang telah menerima suntikan vaksin COVID-19 ini, barangkali dia boleh terhindar daripada dijangkiti dan terhindar daripada sakit, ataupun bagi mereka yang menjadi risiko besar ancaman penyakit ini, virus ini, barangkali mereka boleh terhindar sementara sebelum mereka meninggal dunia. Tetapi hakikatnya setiap orang, setiap manusia pada akhirnya akan meninggal juga. Mungkin bukan kerana coronavirus. Di sana sini misalnya ada isu kebuluran, ada isu gempa bumi, bencana alam. Ada banyak cara yang boleh meragut nyawa orang. Jadi kehidupan, saudari, meskipun kita berusaha memelihara kehidupan, kita berusaha mencari makan, berusaha untuk mendapatkan vaksin supaya tetap hidup, ketahuilah, saudari, apapun usaha manusia, hakikatnya manusia tetap akan mati. Sebenarnya manusia memerlukan lebih besar daripada sekadar vaksin atau apa juga usaha untuk meneruskan hidup. Saya dan saudara-saudari, kita perlukan sesuatu yang lebih besar daripada vaksin. Bila seseorang divaksin, jangka hayatnya bukanlah untuk selama-lamanya. Kematian tetap akan ada. Tetapi apa yang dijanjikan Alkitab ialah itulah yang diperlukan oleh manusia. Kehidupan yang disebutkan di dalam Alkitab, itulah yang saya ingin kongsikan pada hari ini. Di dalam Roma 5:12 hingga 18, Yesus Kristuslah jawaban terhadap keperluan terbesar manusia untuk tetap hidup.
Bukan hanya untuk hidup pada hari ini, saudari, tetapi kehidupan selepas kematian jasmani kita. Itulah yang saya ingin sampaikan kepada saudara-saudari, dan harapannya ialah Andalah yang akan membuat keputusan sama ada Anda mau memilih kehidupan di dalam Yesus Kristus supaya Anda kemudian akan mengalami kehidupan kekal bersama dengan Tuhan. Pilihan di tangan masing-masing. Berdasarkan Roma 5 ayat 12 sampai ayat yang ke-18, saya ingin berkongsi dua ayat yang sangat penting untuk kita lihat pada hari ini. Dan yang pertama, kita dapat lihat di dalam ayat yang ke-12, bercakap mengenai kematian kerana dosa. Roma 5 ayat 12. Sebab itu, sama seperti dosa telah masuk ke dalam dunia oleh satu orang, dan oleh dosa itu juga maut, demikianlah maut itu telah menjalar kepada semua orang, karena semua orang telah berbuat dosa. Berdasarkan ayat yang ke-12 ini, saudara-saudari, ada beberapa perkara yang kita perlu tahu. Dan bagaimana kita mau tahu perkara itu? Maka kita mesti melihat ayat 12 itu dengan lebih dalam. Jadi saya mau menolong Anda semua untuk mengerti apa isi ayat 12 itu sendiri. Mari kita lihat apakah kandungan ayat 12 ini. Jadi kita perlu lihat apa yang sedang disampaikan, yaitu mengenai dosa masuk ke dalam dunia. Soalannya ialah bagaimana dosa masuk ke dalam dunia ini. Di dalam ayat firman Tuhan, sebab itu sama seperti dosa telah masuk ke dalam dunia oleh satu orang. Alkitab memberitahu Adam, manusia pertama, bila Adam melanggar firman Tuhan, Adam berdosa di hadapan Tuhan. Oleh kerana Adam berdosa di hadapan Tuhan, oleh satu orang ini, maka dunia dimasuki oleh dosa. Dosa hidup dan menjalar di seluruh dunia, seperti yang dicatatkan di dalam ayat yang ke-12 ini. Jadi kita tahu bahwa bagaimana dosa boleh ada di dunia ini, yaitu melalui pelanggaran satu orang, dan akibatnya dosa masuk dalam dunia. Mari kita lanjutkan pembacaan di dalam ayat yang sama. Apa akibat dosa? Firman Tuhan memberitahu kita, akibat dosa, maut juga datang ke dalam dunia. Roma 5 ayat 12, sebab itu sama seperti dosa telah masuk ke dalam dunia oleh satu orang, dan oleh dosa itu juga maut. Jadi bila dosa masuk ke dalam dunia, maka yang menyusul ialah maut, kematian, saudari. Bila dosa ada di dalam seseorang, maka akibat hidup seseorang itu akan berkesudahan dengan maut. Bila dunia ini mengandung dosa, maka yang menyusul ialah maut. Bila ada dosa, maut juga akan datang. Kita teruskan dalam pembacaan yang sama. Mengapa maut ini dikatakan menjalar kepada semua orang? Ayat 12 menolong kita mengerti soalan ini. Karena semua orang telah berbuat dosa. Ayat yang diwarnai dengan warna kuning, saudari. Demikianlah maut itu telah menjalar
kepada semua orang, karena semua orang telah berbuat dosa. Jadi bila kita bertanya mengapa maut menjalar kepada semua orang, jawabannya ialah semua orang telah berbuat dosa. Siapakah semua orang? Itu termasuk saya, saudara-saudari, dan seluruh orang dalam dunia ini. Paulus menulis upah dosa ialah maut. Jadi setiap orang yang berdosa, maka yang menanti dia ialah maut. Bila ada dosa, menyusullah maut. Dan kenapa maut ini menjalar ke seluruh dunia? Karena semua orang, Alkitab katakan, berbuat dosa. Tidak ada terkecuali. Semua orang. Dia kecil, dia besar, semua orang telah berbuat dosa. Jadi bagaimana, saudari? Kita bertanya bagaimana dosa masuk ke dalam dunia, yaitu melalui pelanggaran Adam. Bila Adam melanggar firman Tuhan, dia berdosa di hadapan Tuhan, maka melalui Adam dosa masuk ke dalam dunia. Dan apakah akibat dosa? Kita pun sudah dengar sebentar tadi, akibat dosa ialah maut. Karena bila ada dosa, menyusullah maut. Setiap orang yang ada dosa pasti mengalami maut. Bagaimana maut dikatakan menjalar ke seluruh dunia kepada semua orang? Karena Alkitab menyebutkan semua orang telah berbuat dosa. Saudara-saudari, hari ini saya mau memberitahu Anda ada anugerah, ada kasih kurnia Tuhan yang Tuhan sendiri berikan percuma untuk setiap orang yang percaya. Maka saya mau mengajak saudara-saudari untuk melihat ayat yang ke-17. Apakah kasih karunia itu? Dan apakah kelimpahan yang ada di dalam kasih kurnia Allah melalui Yesus Kristus? Roma 5 ayat 17. Sebab jika oleh dosa satu orang, maut telah berkuasa oleh satu orang itu, maka lebih benar lagi mereka yang telah menerima kelimpahan kasih karunia dan anugerah kebenaran akan hidup dan berkuasa oleh karena satu orang itu, yaitu Yesus Kristus. Sesuai dengan ayat ini, saudara-saudari, mari kita bertanya, siapakah yang menjadi lebih benar? Sebab di dalam ayat ini dikatakan ada orang yang hidupnya dikatakan menjadi benar. Siapakah mereka itu yang menjadi benar di hadapan Allah, saudara-saudari? Di dalam firman Tuhan ayat yang ke-17 dikatakan bahwa sebab jika oleh dosa satu orang maut telah berkuasa oleh satu orang itu, maka lebih benar lagi mereka yang telah menerima kurnia, kelimpahan kasih karunia dan anugerah kebenaran. Siapakah yang menjadi lebih benar? Yaitu mereka yang menerima kelimpahan kasih karunia dan anugerah kebenaran. Jika Anda menerima kurnia ini yang Allah berikan melalui Yesus Kristus, maka Anda dipanggil menjadi orang benar. Anda mengalami pembenaran Yesus Kristus karena Allah yang membenarkan Anda. Bukan berdasarkan usaha manusia, bukan berdasarkan perbuatan baik, tetapi Alkitab menyebutnya kasih karunia di dalam bahasa Indonesia, di dalam bahasa Malaysia anugerah, kasih kurnia, sesuatu yang dikurniakan percuma kepada manusia yang percaya dan yang menerima pemberian istimewa daripada Allah. Saudara-saudari,
Di dalam ayat ini juga kita boleh bertanya, apakah akibat yang dialami oleh mereka, yaitu orang-orang yang menerima kasih kurnia Allah ini. Ayat 17 memberitahu kita, setiap orang yang menerima kurnia dan pembenaran Allah, mereka dikatakan akan hidup dan berkuasa. Firman Tuhan memberitahu kita, setiap orang yang menerima kelimpahan kasih karunia Allah, yang menerima anugerah kebenaran, Alkitab memberitahu kita, inilah jaminan yang pasti bahwa orang itu akan hidup. Dan bukan hanya hidup, saudari, Alkitab menyebutkannya akan hidup dan berkuasa. Berkuasa ke atas apa, saudari? Berkuasa atas maut. Hidupmu bukan dibayangi oleh maut lagi. Sengat maut telah hilang. Yesus mati di atas kayu salib. Darahnya tercurah menjadi korban penghapus dosa manusia. Yesus mati, Yesus dikuburkan, Yesus bangkit. Kebangkitannya membawa kemenangan atas maut. Kebangkitan Yesus membawa kemenangan atas dosa dan memberikan hidup yang kekal. Saudara-saudari, bila kita menerima kasih karunia Allah ini, dia lebih besar daripada vaksin. Dia lebih besar daripada apa yang dikejar-kejar oleh manusia pada hari ini. Ada orang ingin mengejar untuk menjadi lebih popular, berusaha menonjolkan diri melalui media massa, berdebat mengenai isu-isu agama, berdebat mengenai konflik negara-negara tertentu, dan berusaha cuba meyakinkan para pendengar ajaran agama mana yang salah, agama mana yang sesat. Saudara-saudari, banyak orang ingin menjadi popular karena mereka tahu di sebalik populariti mereka ada ganjaran yang datang. Cara untuk meneruskan hidup. Tetapi hakikatnya, popular manapun seseorang, dia juga pasti akan mati juga. Oleh itu, saudari, saya dan kita semua, kita perlukan sesuatu yang lebih besar daripada yang dianggap penting oleh dunia. Dunia sekarang melihat vaksin sebagai satu yang sangat penting untuk meneruskan kehidupan. Ahli perniagaan melihat keuangan sebagai satu yang sangat penting untuk meneruskan perniagaan mereka. Bagaimana dengan saya dan saudara-saudari? Hakikatnya manusia pasti mati. Tetapi berbeza untuk orang yang selama dia masih hidup, dia menerima anugerah Allah ini dan mengalami pemberian percuma kasih karunia Allah. Orang itu akan hidup, bukan hanya hidup untuk waktu ini, tetapi hidup dalam kehidupan yang akan datang. Orang itu akan mengalami kemenangan. Alkitab menyebutkannya, dia akan hidup dan berkuasa. Berkuasa atas apa? Atas setan, atas kematian, atas maut, saudari. Atas dosa. Bukan lagi menjadi hamba, bukan lagi dibayangi kutuk, bukan lagi dibayangi maut. Tapi hidupnya berkuasa sebab dia mengalami pembenaran dari Allah. Dan dalam ayat yang ke-17 ini juga, mengapakah hal itu boleh jadi demikian? Kenapa orang yang menerima kasih karunia ini, menerima pembenaran, anugerah pembenaran ini, akan hidup dan berkuasa? Mengapa? Semuanya itu oleh karena satu orang itu. Siapa namanya? Alkitab menyebutkannya, oleh karena satu orang itu, yaitu Yesus
Kristus. Jadi kalau kita fahami dari ayat firman Tuhan ini, oleh Yesus Kristus kita menerima kelimpahan kasih karunia dan anugerah pembenaran. Oleh Yesus Kristus kita hidup, dan oleh Yesus Kristus kita berkuasa. Maut bukan lagi berkuasa atas hidup kita, tetapi kita ialah orang-orang yang menang, yang merdeka, yang diselamatkan. Hidup suatu yang pasti, bukan mudah-mudahan. Saudara-saudari yang dikasihi dalam Yesus Kristus, dalam Roma ayat 5, pasal 5 ayat yang ke-18. Sebab itu sama seperti oleh satu pelanggaran semua orang beroleh penghukuman, demikian pula oleh satu perbuatan kebenaran semua orang beroleh pembenaran untuk hidup. Oleh kerana Adam jatuh dalam dosa, dosa masuk ke dalam dunia. Bila dosa masuk ke dalam dunia, menyusullah maut. Setiap orang yang berbuat dosa pasti maut, kerana upah dosa ialah maut. Tetapi oleh Yesus Kristus maka datanglah kehidupan. Oleh Yesus Kristus kita menerima kelimpahan kasih karunia, anugerah pembenaran, kita hidup, kita berkuasa atas maut, atas iblis, dan atas dosa. Oleh kerana satu orang itu, Yesus Kristus. Hari ini saudari, yang dekat dengan kita, dunia misalnya, dunia boleh berikan vaksin kepada manusia sebagai jawapan untuk pandemik COVID-19. Ini dalam isu kesihatan orang ramai dan juga keselamatan orang ramai. Apa yang dunia boleh tawarkan untuk terus hidup? Vaksin. Tetapi di dalam pergumulan kita sehari-hari, baik mereka yang berumah tangga, Anda yang masih belajar di pusat pengajian tinggi, Anda yang sedang berniaga, Anda yang bekerja, barangkali Anda juga memerlukan sesuatu dari dunia untuk kelangsungan hidup. Anda juga barangkali dirundum dengan pergolakan-pergolakan tertentu. Saudara-saudari, sebenarnya saya dan Anda semua manusia memerlukan lebih dari sekadar vaksin, lebih dari sekadar keuangan, lebih dari sekadar mata pencarian, lebih dari sekadar taraf pendidikan, lebih daripada sekadar taraf hidup yang kita kejar selama ini. Apa gunanya seseorang memiliki seluruh dunia, tapi pada akhirnya dia mati? Sebab kehidupan bukan bercakap untuk hari ini sahaja, tetapi ada kehidupan selepas kematian. Persoalannya ketika kita sudah meninggal dunia, agak-agaknya kemanakah Anda pergi? Alkitab memberitahu kita syurga dan juga dunia orang mati, neraka. Itu sebabnya hari ini kita semua dipanggil untuk membuat pilihan. Kalau mau kehidupan hanya boleh diperolehi
melalui satu-satunya pribadi, yaitu Yesus Kristus. Alkitab memberitahu Anda dan saya bahwa kehidupan hanya dapat diperoleh melalui satu-satunya Yesus Kristus. Tidak ada yang lain. Banyak orang berdebat mengenai agama. Banyak orang berdebat mengenai agama Yahudi, negara Israel. Banyak orang berdebat mengenai ajaran ini, fahaman ini, falsafah itu. Tapi hari ini kita sudah membaca firman Tuhan dan Alkitab memberitahu saudara-saudari dan saya, kehidupan hanya dapat melalui Yesus Kristus. Inilah kasih karunia, kelimpahan yang Anda nikmati. Di tengah-tengah pandemik ini, kita mengalami damai. Kita beroleh kekuatan. Kita memperoleh keyakinan. Dunia kecewa, dunia dalam ketakutan, tapi orang-orang yang percaya dikatakan akan hidup dan berkuasa. Semoga firman Tuhan memberkati saudara-saudari. Pilihlah untuk mau memiliki kehidupan melalui Yesus Kristus. Semoga Tuhan memberkati Anda dan keluarga Anda. Mari kita berdoa. Bapa di sorga, kami mau mengucap syukur untuk firman Tuhan. Kami mau berdoa, terima kasih karena firman Tuhan menjadi keyakinan dan kekuatan kami di tengah-tengah keadaan yang tidak pasti. Ada banyak ketidakpastian terjadi sekeliling kami. Ada banyak ketakutan, keraguan, pergolakan di dalam maupun di luar. Tetapi bagi kami yang percaya, kami tahu bahwa kami akan hidup. Kami tahu bahwa kami berkuasa ke atas kehidupan duniawi. Kami percaya bahwa oleh Yesus Kristus yang telah memenangkan kami, yang telah membebaskan kami, Tuhan sendiri yang akan menolong kami menjalani kehidupan kami di muka bumi ini, sehinggalah pada saatnya kami datang kepada Tuhan di surga selama-lamanya bersama dengan Tuhan. Bapa di sorga, kami berdoa biarlah Tuhan terus memimpin kami semua supaya tetap tekun hidup bersatu di dalam Tuhan dan terus memilih bersama dengan Tuhan agar kehidupan yang Tuhan janjikan menjadi milik yang pasti bagi setiap orang yang percaya dan mengasihi Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Jemaat Tuhan, saya percaya bahwa kita diberkati daripada firman Tuhan yang kita telah dengar tadi. Mari kita semua bangkit berdiri, kita mengakui iman Kristus bersama-sama. Saya percaya kepada Allah yang Esa, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi, yang dapat dilihat dan yang tidak dapat dilihat. Saya percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah, yang kekal diperanakan oleh Bapa. Allah daripada Allah, terang daripada terang, Allah benar daripada Allah benar. Dia diperanakan, bukan dijadikan, sebab dia satu dengan Bapa. Maka segala sesuatu dijadikan olehnya untuk kita manusia dan untuk keselamatan kita. Dia turun dari surga dan oleh kuasa Roh Kudus, dia dilahirkan oleh anak darah Maria dan menjadi manusia. Karena kita, dia disalibkan semasa pemerintahan Pontius Pilatus. Dia menderita, diseksa sampai mati, lalu dikuburkan. Pada hari yang ketiga, dia bangkit pula menurut yang dibuatkan dalam Alkitab, lalu dia naik ke surga. Dia duduk di sebelah kanan Bapa, dia akan datang kembali dalam kemuliaan untuk menghakimi, baik orang yang masih hidup maupun orang yang sudah mati, dan kerajaannya tidak akan berkesudahan. Saya percaya kepada Roh Kudus, yaitu Tuhan dan Pemberi hidup, yang datang daripada Bapa dan Anak, serta dengan Bapa dan Anak, dia disembah dan dipermuliakan. Dia telah berfirman melalui nabi-nabi
Saya percaya kepada gereja sedunia yang kudus, dan daripada rasul-rasul itu, saya mengaku satu baptisan akan mendatangkan pengampunan dosa. Saya menantikan kebangkitan orang mati dan kehidupan dalam dunia yang akan datang. Amin. Saudara-saudari, marilah kita menerima berkat daripada Tuhan. Sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia, memeliharakan hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak, dan Roh Kudus, beserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan.